saya punya bapa sendiri pun tak buat macam tu untuk saya. Ya, saya pun tak expected. So masa tu saya lari, saya nangis-nangis, and then Assalamualaikum, saya Muna Bella dan bersama dengan Muna hari ini kita ada pemenang untuk Keluang Man of the Month bagi edisi bulan Oktober. Kita ada Leroy Wong. Hai semua, nama saya Leroy. Thank you, Uncle. Okey. Oh. Tak apa. Ambil. Ya. Ini rezeki. Okey, bos. You ambil dulu. Akak. Okey, Keluang Man of the Month mengiktiraf individu ke atas usaha murni yang mereka telah lakukan sekaligus membantu dalam mempermudahkan urusan mereka yang memerlukan bantuan serta memberi impak yang positif dalam komuniti. Keluang Man tidak mempunyai kuasa yang luar biasa, tak ada pun gadget berteknologi tinggi, namun yang ada hanyalah sekadar keberanian dan itulah kekuatan sebenar seorang Keluang Man. Menariknya, hero kita kali ini hanya gunakan kuasa social eksperimen je, tapi kuasa beliau mampu beri impak yang besar. Lira, thank you so much datang. Thank you. Okay, first thing first, kita nak you kenalkan diri dan juga background you. Okay, nama saya Leroy. Okay, saya buat content social experiment dalam TikTok. And then sebelum saya buat content dalam TikTok kan, actually I'm a YouTuber. Saya dah buat YouTube pun sampai hari ni I think sudah 6 tahun macam tu. Tapi dalam YouTube channel saya yang video tu semua dalam bahasa Cina lah. So untuk TikTok videos I will be in Malay. Malay. Yeah. Wow. Sorry ada sikit malu nak tanya sebab macam ni sebab saya pun baru hilang kerja. Akak boleh bagi minum ah? Ya. Tak kenyang lah bila minum. Oh. Betul. Wah. Tapi kan bila you dapat tahu yang you dinobatkan sebagai Keluang Man of the Month dan netizen yang sebulat suara menobatkan awak untuk Keluang Man of the Month bagi edisi Oktober ni, apa perasaan? Ada sikit shock lah sebab dulu saya buat content yang social experiment ini. Actually, my main point is just to let Malaysians know that actually orang Malaysia pun ada orang yang sangat baik hati, yang suka menolong macam tu saja. So saya tak rasa saya macam saya ada itu power, ada influence punya power saja. Ke sakit apa Betul. Oh, so ini semua you pinjam untuk buat jangka sini lah. Saya belajar. Pakcik ambil. Saya tolong. Saya tahu tadi memang Pakcik ada sikit susah mau tolong kan. Kenapa last Uncle pun tolong saya juga. Sebab itu saja yang saya mampu. Tapi macam selalunya kalau macam TikTokers akan ada banyak buat konten-konten hiburan. Lepas tu daripada macam awak sendiri, daripada hiburan tiba-tiba beralih kepada konten social experiment. Macam mana boleh ada terdetik idea untuk start buat konten social experiment? Okay, sebab dulu saya buat yang konten dalam YouTube. Actually, that one is mostly on hiburan. Dulu yang 5 years ago yang prank video, yang funny video itu yang saya suka buat dalam platform YouTube. Tapi kenapa saya buat yang social experiment punya video? I think dua reason. Yang first yang tadi saya cakap tu, saya mau orang Malaysia ataupun everyone in the world lah yang ada main TikTok tahu, okay, actually Malaysia is the place that there's a lot of people that are very helpful. Betul. Sebab untuk saya kan, sometimes we Malaysian kami suka kategori macam negara Jepun banyak orang yang friendly. So that's why I try to make videos to let everyone in the world, hopefully lah everyone in the world to know that actually Malaysian very friendly. Sebab kami dapat feel mereka punya emotion dalam video. Yes, and then second reason is that actually dulu saya pernah ada itu depression. Depression sebab saya buat YouTube pun dah 6 tahun pun ada sikit struggle jugalah. So many challenges that I face. So that's why especially during MCO masa tu saya pun depressed. So masa saya depressed, saya tengok TikTok videos. Dan saya swipe. Dan saya nampak macam video yang motivational, and then sometimes social experiment one. Then it brightens my heart. Dan saya rasa macam, saya rasa at least
ada sikit positif lah hari ni. Kira video-video tu bagi impact dekat you. Sebab tu you rasa nak bagi impact orang lain juga. So that's why I try to give that to audience also. Yes. Ya, boleh tolong saya jaga dia baik-baik. You have to be strong. Dia macam mana sekali pun she's your mother. So kiranya ada satu video yang Muna tengok yang kata awak macam ada kena depression. Lepas tu ada orang ramai datang tolong. Sebenarnya awak sendiri pun ada pengalaman ada depression jugalah. Yes. That's why saya untuk itu act kan. Saya rasa saya bukan macam tengah social experiment pun. yes, actually that one is more to like real one. So masa tu saya betul-betul nangis. Oh, nangis betul. Yes. So because actually sekarang saya pun tak sure sangat lah. Saya rasa sekarang saya macam tak ada depression sudah over sudah lah. So masa tu saya buat video itu kan saya silent. So saya masih dalam masih ada itu perasaan. Rasa tu terbawa-bawa lah. Yes. Tapi macam orang mesti akan macam takkanlah semua orang ni baik betul dalam video. Video you ni sebenarnya ada planted tak? Ada tak macam you plan? Nanti korang datanglah tolong. Macam tu. Ada tak sebenarnya? Okay, itu yang saya mesti bagi tahu orang. Semua video saya confirm tak planted. Oh, tak ada. Memang betul-betul organik. Betul-betul organik. Oh, organik. Yes. Sebab untuk saya kan macam itu content, itu idea semua. Sometimes it comes in naturally to my mind. Saya rasa macam ini macam ada impact yang bagus untuk audience. Baru saya buat. Quality over quantity. Ya. Tapi kita nak throwback sikit. Apa video social experiment first kali yang you buat? Ingat. Okay, yang first tu saya pun langsung tak ada planning. So masa tu saya pun terus buat satu video. Saya minta tolong macam saya mau beli itu makanan tapi saya tak bawa cash sebab saya dah hilang kerja. Then itu kakak pun tolong. Actually pun yang saya buat sebelum saya buat video itu kan saya pun tak expect dia punya outcome. So lepas tu kakak dia pun tolong saya, lepas tu saya bagi balik 100 kan. Baru dia bagi tahu saya, actually dia punya suami baru meninggal dunia. Ya, so masa tu lah yang first video yang dia punya impact pun besar untuk saya. Saya pun rasa, actually that's the feeling that when I help someone, cun-cun dia pun ada masalah juga. Dalam banyak-banyak social experiment, yang satu first yang you dah buat. Satu lagi adalah yang paling bagi kesan dekat you. Yang you tak expect lah benda ni akan jadi. Okay, so video tu yang I think around 3 years ago. Video tu yang saya minta tolong dari strangers untuk tie saya punya tie. Yang itu. Sorry, saya mau pergi juga tapi saya tak pandai pakai ini. Thank you, Uncle. Tak apalah. Thank you, Uncle. Tak ada hal lah ini. Dulu bapak saya bawa untuk saya pergi. Semoga berjaya. Saya sikit taru sini. Macam bapak tolong saya. Thank you. Kita satu Malaysia. Thank you so much. Okay, sebab masa tu pun itu feeling pun sangat kuat jugalah. Sebab masa tu saya minta tolong dari seorang itu bus driver. Bus driver. So dia pun turun tolong saya ikat tali leher. And then yang sekarang saya pun rasa apa? Okay, sebab kan masa dia tolong saya ikat tali leher kan, yang saya memang unexpected tu, dia ambil dia punya itu comb, tolong saya comb rambut. Macam he treat me as his own kid. So masa tu saya terus menangis, saya tahan jugalah, I try to tahan. Selepas dia comb rambut saya, dia pray untuk saya juga. Masa tu betul-betul nak nangis. As a Malaysian lah. So after dia pray untuk saya sebab saya belum bagi tahu dia actually I'm doing videos. So masa tu saya pun macam very shy jugalah, macam he treat me very well like kids suddenly. Saya mau bagi tahu dia actually I'm doing a video. Saya pun shy masa tu. So saya terus run away. Ya, saya terus run away, saya nangis-nangis. Saya mau nangis sekarang. Jangan nangis. I cepat nangis. Nanti you nangis, I dah nak nangis. Tapi I rasa orang suka sebab ada impact. Macam untuk orang yang tak ada father figure. Yes. Jadi rasa macam kadang-kadang stranger pun boleh bagi you that kind of warmth. Ya, betul-betul sangat warm lah. Sebab saya punya bapa sendiri pun tak buat macam tu untuk saya. Ya, saya pun tak expected. So masa tu saya lari, saya nangis-nangis and then masa tu saya masih ingat saya punya videographer pun
didn't expect lah. Mereka pun lari kejar saya. Masa tu saya dah hilang saya tak dapat fikir apa-apa sudah. Saya memang macam ni, nangis, lari-lari. Itu tak ada dalam video. So after that saya lari pun saya tak dapat cari uncle itu lagi. Then saya pun upload video tu lah. So saya buat second video, saya cari dia. Abang, boleh tolong pakai tadi? Halo, Uncle. Hai. Apa khabar, Abang? Singgah, saya tengok. Oh, tengok, Uncle. Saya cakap lah, itu hari saya tengok you. Saya punya anak mau pergi interview. Wah, thank you. Tak ada macam emas tau. Mana kita tak kira apa bangsa, tak kira apa agama. Itu yang penting. Ini singgah. Oh. The second day lah, dia nampak saya, dia terus jerit nama saya, Leroy, dia terus peluk saya. Masa tu pun saya mau nangis sudah. Saya tahan lagi sebab tengah buat video saya tak mau nangis banyak lah. So after that dia pun consider saya punya ayah angkat sudah. Then after that video saya pun bawa dia dengan dia punya family pergi makan. Just like my father lah. Yeah, so very touching lah. Tapi rasa macam Leroy cakap ni sebenarnya, satu pasal Malaysia ni adalah kita negara yang berbilang bangsa. Tak kisahlah bangsa apa pun. Yang one thing for sure yang kita kena galakkan adalah kita ni semua sayang each other. Betul tak? Yes. Ni sebab saya punya anak tadi masuk sekolah sudah, tapi saya lupa bawa dia punya makanan. Dia ada duit. Dia tak ada duit. Tak ada duit. Tak ada duit. Minta tolong sikit untuk saya bagi anak saya beli makanan. You okey? Ada? RM2. Oh, RM2. Boleh. RM2 sudah lah. Banyaknya. RM5. Okey, thank you. Nanti datang sini balik tau. Nanti bagilah RM2 balik. Tapi kan, macam Leroy tadi cerita, your video viral. Walaupun kadang-kadang you bawa positive vibe, tapi mesti ada orang yang akan bercakap juga. Yes. Orang akan mengata punya mulut netizen. Ada tak orang yang cakap, alah Leroy, you ni nak menunjuk je. Betul ke konten ni you real kan? Ke you nak menunjuk-nunjuk macam tu. So ada tak orang yang cuba cakap-cakap macam tu dekat you punya video social experiment? Actually tak banyak lah. Kalau macam dalam percentage kan, I think around 5%. Sangat-sangat kurang. Sangat-sangat kurang. And then kalau saya nampak pun, saya pun dah biasa sebab saya pun dah buat YouTube videos pun dah 6 years. Yang dari YouTube videos dengan komen lagi teruk. So saya dah biasa. Saya memang dah biasa. So that's why yang komen yang tak baik pun around 5 to 10% untuk saya small case. Very small case. Macam tak nampak juga. Macam tak nampak lah. So yes. You punya follower base pun semua very positive, very encouraging. Yes. Pun sebab mereka positif, saya pun rasa lebih positif untuk buat konten macam ni juga. Bagus. Saya sokong. Okay, so you dah banyak buat social experiment kan? Pendapat you tentang kesedaran membantu di kalangan rakyat Malaysia ni. Rakyat Malaysia ni orang yang memang betul-betul suka membantu orang ke macam mana? Yes, actually pun banyak audience yang cakap, most videos yang you post tu confirm yang sukses punya. So memanglah kadang-kadang saya pun ada macam sometimes I met those who didn't help. Tapi dia punya percentage pun sangat-sangat rendah. Like for example, I take 10 texts, maybe one yang tak tolong saja. So really Malaysia is very helpful. Very helpful. Wow. Okay. Tapi kan dalam banyak-banyak yang saya rasa video yang paling kita orang semua suka adalah biasalah Malaysia dan juga abang food rider memang berpisah tiada. Sekarang saya rasa sangat tak selesa. You boleh bawa saya pergi Bonia Medica kejap saja. Emergency sangat emergency sekarang. Boleh. Okey. Abang stop sekejap. Kenapa you okey tolong saya? Saya susah lah. Ini bagi you. Ada video yang mana you suruh abang food rider ni hantar you pergi hospital. Dia sanggup alihkan dia punya beg nak bagi you duduk. Dia boleh hantar you tu. Macam mana you boleh terfikir nak buat social experiment tu sebenarnya? Apa-apa yang boleh berlaku. So sometimes saya pun cuba imagine lah macam saya duduk kat kondo, then saya turun bawah, then suddenly sakit perut ke, rasa mau pengsan ke, susah nak balik kondo lagi. So masa tu pun saya ada idea ni, saya pun terus buat sajalah. So most of the time saya pun
try to be creative also. So baru ada banyak konten untuk buat juga lah. Okay. So apa perancangan you next untuk konten-konten you dekat your platform? Untuk saya kan, saya punya format dalam buat TikTok video ni yang saya mesti yang pelakon tu. That's the format for myself lah. So saya pun tak force saya macam setiap hari perlu buat konten macam tu. So asalkan saya ada idea, baru saya buat. Okay. So you telah dinobatkan sebagai keluar Man of the Month untuk bulan Oktober. Untuk mereka yang dah undi you, Leroy, maybe you nak bagi ucapan sikit. Okay, so untuk korang semua yang suka tengok video yang positif dan juga suka tengok saya lakon dalam social experiment, boleh undi saya. Dan harapan untuk calon-calon keluar Man of the Month pula lepas you, maybe you nak cakap something untuk mereka di luar sana. Buat banyak konten yang positif untuk rakyat Malaysia, itu yang saya nak cakap sajalah. Terima kasih banyak-banyak Leroy sebab sudi bersama dengan kami. Okay. Thank you so much. Thank you so much. Dan kalau korang nak tengok lagi video penuh hari ini, Muna dan juga Leroy keluar Man of the Month, boleh saksikan video penuh di gempak.com/gempakmostwanted. Bye.